Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, хьоме махкахой. Тахана кху дуьненан йиъа маьӀӀехь даьржина долу, шен цхьа а къинхетам боцу уьнбале лазар гуш ду-кх вайна массарна а. Амма вай къоман юкъахь хаало вайна, бакъ дацара и лазар ду бохург. И бакъ хилча а, Далла тӀе болх билличхьана, хӀумма а хир дацара вайна-м бохуш, лелаш долу къамелаш. Дера, АллахӀана тӀе болх биллар бусалба нехан дегнашкахь даиманна хила дезаш ма ду. Делахь а, бахьана лело ца деза вай. Вай бахьана лело деза аьлла ваьшкара вай юкъадаьккхича-м, бидӀат ду эр дара вай. Делан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, и бахьана леладе аьлла хилча, леладар тӀе ца дужу вайна. Вайна чул дика хууш ца хилла и Делан Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дела реза хила цунна, Маликан кӀанта Анаса дуьйцу. Цхьана дийнахь эмкалахь цхьа стаг веара Делан Элча волчу, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Шен эмкал дӀа а хецна, чу веара и. Делан салам хила цунна, Делан Элчано хаьттира: «Эмкал дӀайихкирий ахь?» – аьлла. «Ца йихкира ша, Далла тӀе болх биллина дӀахийцира-кх ша», – элира цо. Делан салам хила цунна, Делан Элчано элира: «Вало, гӀой хьайн эмкал схьа а лаций, и дӀа а ехкий, цул тӀаьхьа Далла тӀе болх биллий волчвала араваьккхира цо и». Ларвала бахьана лело деза, шен-шен тӀехӀоьттина долчу хьоле хьаьжжина. Цхьана дийнахь ХаттӀаба Ӏумарна, Дела реза хила цунна, цхьа Ӏакха Ӏаьрбо вайна хиллера аьлла дуьйцу жайнахь, шен гирш девлла йолчу эмкална улле а хӀоьттина, шен эмкал хӀокху гиршах таяхьара ахь, везан Дела, бохуш, Деле доӀа деш. Ӏумар, Дела реза хила цунна, элира цуьнга: «ДӀо цхьана хьенех ахь гиршна хьокхуш долу молха ду хьуна. Оцу эмкална и молха а хьакхий, цул тӀаьхьа де хьайн эмкална дарма доьхуш Деле доӀа», – элира цо. Вешан догӀмашка бахьанаш леладайта а деза вай. Цул тӀаьхьа вешан дегнашка Далла тӀе болх биллийта а беза вай. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ухьудехь, гӀазоте ша араволучу дийнахь тӀедоьгӀна шиъ гӀагӀ хилла цуьнан. Далла тӀе болх билличхьана долуш хилча, гӀагӀ ма ца оьшура Делан Элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Амма Далла тӀе болх биллале, хьалха бахьана лело деза. Наха ялта дӀадоьху хан хилла иза. Наха ялта дӀадоьдучу хенахь, цхьана хӀуманца бала а боцуш, эрна хан йойуш Ӏаш, цхьа партал нах байнера боху Ӏумарна, Дела реза хила цунна. «Шу хӀун деш ду наха ялта дӀадоьдучу хенахь, шу муьлш ду?» – аьлла хаьттира Ӏумара, Дела реза хила цунна. «Тхо-м Далла тӀе болх биллина тешна Ӏаш дара», – элира цара. ТӀаккха Ӏумара элира, Дела реза хила цунна: «Шу дац Далла тӀе болх биллина, шу харцонан дай ду. Латтана огӀам а дина, ялта дӀа а дийна билла беза Далла тӀе болх», – элира Ӏумара, Дела реза хила цунна. Цундела Ӏелам наха олу: лелош бахьана доцуш деш долу доӀа жоп доцуш духатоьхна ду шуна. Лелош бахьана доцуш Далла тӀе болх биллар а кхачо ца хиларца бухатоьхна бу шуна, олий. Цундела вайна тӀехь важиб ду, хӀокху уьнбалех хьалха долу нийятаца вешан хӀусамашкахь чохь севцца, Далла тӀе болх биллар а, и ун ца кхетийта тоьхна йолу зама дӀаяллалц доӀанаш дарца хьесталуш вешан хӀусамашкахь совцар а. Веза хила волчу АллахӀ Дала вешан-вешан хӀусамашкахь а севцца, хӀара уьнбала Веза хила волчу АллахӀ Дала вайн кочара боккхийла.